commence à m'inquiéter. Du bas peuple. Ils sont là, à nos frères. On paye pour eux. On les nourrit. Et au final, ils nous rapportent rien. Je trouve que madame exagère. Et vous rapportez rien, votre... Toutes ces couturières qui travaillent comme moi vous a rendu riche, vous êtes connus dans le monde entier. Et nous sommes dévoués corps et âme. Je n'ai point dit que vous étiez inutiles, mais ce que je veux dire, c'est que tout cet argent que l'on perd, pas avec vous, bien sûr, mais avec les autres, avec le bas peuple, avec ce peuple d'aveugles, vous comprenez? Contremaître! La production est-elle au niveau attendu? Oui, oui, ça pourrait être mieux. Ce que mon comptable me répond. J'ai pris des actions dans ces sociétés, je veux qu'elles me rapportent maintenant. Je sais. Faites-les travailler plus et plus vite. Allez plus vite. Nous ne pouvons plus. Et ce manque de lumière nous aveugle, nos mains sont crochées, sont crochetées, l'arthrose nous envahit, nous ne pouvons plus travailler dans ces conditions. Pendant ce temps-là, dans les ateliers délabrés, j'ai une mauvaise nouvelle, les amis. je vois plus ce que je fais. Il va falloir augmenter le rythme de production. Oh non. Voilà. Non. On peut plus. Nous travaillons déjà 15 heures par jour. 15 heures, c'est trop peu. Je sais même plus ce que je fais, je vois plus rien. Le maître nous a commandé de passer à 18 heures. Eh bien justement, il y a la mère du maître. 18 heures. Mais quand allons-nous dormir? J'ai besoin de me reposer. J'ai besoin de voir ma famille. Ça ne peut pas continuer comme ça. Alors, Il faut cette qu'on production avance-t-elle? Si on faisait une révolution, Faites-les pédaler, qu'ils aient de la lumière, qu'ils voient clair, je ne sais pas, faites quelque chose. Et accélérez ou je vous donne des coups. mais vous n'allez pas rester comme ça. Vous Continuez. vous abîmez les yeux. Vous ne serez pas payés, vous mourrez de famine. Il faut qu'on les combatte. J'ai une idée. Venez avec moi. J'ai une idée. Et si on se plantait les aiguilles dans les yeux, on pourrait plus rien faire. Pendant ce temps, au QG des aveugles. Michel, arrêtez là. Écoute, ça peut plus durer. Tu te rends compte que nos camarades veulent se planter les aiguilles dans les yeux? Oui, on fera pas grand-chose, mais bon. Les pauvres. Et on va les faire travailler encore plus. Celles qui seront aveugles parce qu'ils n'auront pas besoin de la lumière. Travailleront de nuit. Tu sais pourquoi? Les voyants, eh ben, ils sont au-dessus, ils nous commandent. Et nous, les aveugles, eh ben, on fait les basses besognes. Tu sais pourquoi, hein? Tu sais pourquoi? Parce qu'ils voient et pas nous. Voilà, c'est parce qu'ils voient et pas nous. Il faut les rendre aveugles. J'ai trouvé et j'ai importé une nouvelle race de vers à soie. Elle est phosphorescente, ainsi ils ne pourront plus se plaindre qu'ils voient. Vous allez donc les autoriser à se crever les yeux, qu'on n'en parle plus, et enfin qu'ils bossent. Très bien. Je vais leur dire. Et ceux qui refusent, jetez-les au rat. Je les jetterai. Entendu, Michel? Oui, j'ai entendu les dernières nouvelles. Ah, t'es là. Et c'est ainsi que la France du 19e siècle a connu une épidémie d'aveugles sans précédent. 15% de la population avait perdu la vue et l'espoir.